Alright, selamat malam kepada kita semua. Selamat berjumpa dalam Misbah Doa BM Central City. Setiap hari Selasa malam kita akan mengadakan Misbah Doa, yaitu doa bersama dengan jemaat, dan kita membawakan perkara-perkara doa yang kita sudah persiapkan. Oke, saya berharap kita semua sehat-sehat. Ada amin. Ya, yang sedang bercuti, yang sudah pulang ke kampung, saya ucapkan selamat bercuti dan kirimlah salam Gereja BM Central City kepada ibu bapak, sanak saudara yang ada di kampung. Haleluya. Kami juga rindu Anda semua akan menikmati hari ataupun cuti lebih kurang sebulan dan akan kembali. Oke, kami rindu juga Anda akan kembali dalam keadaan yang selamat dan bersama-sama menyembah melayani Tuhan di gereja. Puji Tuhan, haleluya. Mari kita tunduk kepala, kita siapkan hati kita sebelum kita masuk dalam mesbah doa ini dengan lebih dalam lagi. Haleluya, haleluya. Allah Bapa yang di surga, kami berterima kasih Tuhan karena kesempatan sekali lagi kami dapat bersama-sama memuji Tuhan, menyembah Tuhan dalam puji-pujian dan dalam doa-doa kami. Terlebih lagi Tuhan, firman yang kami akan belajar bersama-sama yang akan menguatkan kami, meneguhkan kami bahwa hanya di dalam Engkau ada kekuatan. Bukan kuat, bukan gagah kami, tetapi kuasa Tuhan yang akan memberi kami penghiburan dan kekuatan untuk menjalani kehidupan ini. Terima kasih, kami serahkan juga jemaat yang sudah pulang ke kampung halaman mereka, baik yang sudah berada bersama dengan keluarga mereka. Tuhan, kami utus berkat-Mu ke atas mereka. Pelindungan, sukacita, damai sejahtera. Jadikan mereka Tuhan terang-Mu dimanapun mereka berada. Kami bersukacita Tuhan malam ini, karena kami percaya ketika umat-Mu berdoa, kami akan melihat perkara-perkara yang besar terjadi. Kami akan melihat tangan Tuhan akan bekerja bagi pihak kami. Haleluya, haleluya. Kami serahkan juga internet lain pada malam ini, baik yang jauh di luar kawasan. Kami mendoakan supaya Tuhan mereka juga dapat mengenal, mengerti persekapan kami melalui signal yang baik Tuhan. Haleluya, haleluya. Tuhan, kami berdoa. Pada saat ini jika ada di antara kami yang lemah tubuh, Tuhan Engkau yang lawat mereka dengan cara-Mu tersendiri, yang akan memberikan kesembuhan ke atas mereka. Haleluya, terima kasih Bapak. Kami serahkan mesbah doa kami, biarlah Tuhan yang kami tinggikan, biarlah Tuhan yang akan terus mendengar doa-doa dan seruan umat-Mu. Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin.
Tiada yang ku ingini di bumi, hanya Kau. Tak ku andalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya, selamanya, selamanya. Tak ku andalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya. Tak ku andalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya, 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 selamanya. Haleluya, puji Tuhan. Allah sumber kuat kita. Pujian yang begitu indah. Marilah kita terus berharap kepada Tuhan, terus bersandar kepada Tuhan karena Dia adalah sumber kekuatan kita. Oke? Nah, tidak ada yang lain selain daripada Dia. Kita ada karena Tuhan, karena Allah. Oke? Nah, mari kita membaca daripada firman Tuhan pada malam ini. Saya akan bawa daripada 1 Korintus pasal yang kedua. 1 Korintus pasal yang kedua ayat 1 sampai 5. Oke. 1 Korintus ini ditulis oleh Paulus, Rasul Paulus yang dulu namanya Saul. Oke. Saul itu yang selalu mengejar-ngejar murid-murid Yesus, pengikut-pengikut Yesus ataupun orang-orang Kristen. Ya, dia kejar, dia tangkap, dan dia penjarakan. Pada waktu itu namanya masih Saul, dia benci para pengikut Yesus. Oke. Tetapi kalau kita membaca dalam Kisah Para Rasul, dia bertemu dengan Yesus dalam perjalanan dia mencari pengikut-pengikut Yesus. Oke. Dalam perjalanan di Damaskus, dia berjumpa dengan Yesus. Yesus sendiri berjumpa dengan dia. Sehingga dia tidak dapat melihat, ya, dan ada suara. Yesus sendiri berkata, "Mengapa engkau menganiaya aku?" kata Yesus. Mulai daripada hari itu dia berubah daripada namanya saja berubah kepada nama lain. Berarti ada pembaharuan dalam hidup dia. Jadi inilah
Paulus yang kita kenal, yang telah menulis sebahagian besar daripada kitab Perjanjian Lama, Perjanjian Baru. Ya, kalau kita tolak tambah, sepertinya dia yang banyak menulis. Ya, melalui pengalaman dia, melalui kuasa Roh Kudus yang ada pada dia, dia menulis sebahagian besar daripada kitab ataupun surat-surat yang ada dalam Perjanjian Baru ini. Okay. 1 Korintus pasal yang kedua ini dikatakan di sini ayat 1. Saya baca di situ terjemahan ABB. Saudara-saudaraku, ketika aku datang kepadamu untuk menyampaikan rahasia Allah, ya, ataupun berita Injil itu, katanya, aku tidak datang dengan kata-kata indah. Ya, katakan sama-sama, kata-kata indah. Atau kebijaksanaan yang dia ada, katanya di sini. Ayat 2. Sebabnya, sewaktu aku bersama kamu, kata Paulus, aku telah bertekad untuk menyampaikan berita. Apa yang dia ingin sampaikan adalah berita tentang Kristus semata-mata. Tidak ada berita lain. Ini setelah Paulus itu bertobat, berjumpa dengan Yesus di Damaskus itu. Dia sudah jadi pribadi yang berbeda. Dia tidak lagi menentang Yesus, tetapi dia menyampaikan berita tentang Yesus. Tidak ada berita lain yang dia sampaikan. Tidak ada hikmat daripada manusia yang disampaikan. Dikatakan khususnya, nah ini inti daripada berita Yesus itu yang dia sampaikan, yaitu tentang kematiannya di kayu salib. Nah, kematian Yesus yang di kayu salib itu juga yang telah mengubah hidup Paulus. Sehingga dia dengan beraninya berkata berita tentang kematian. Karena bagi Paulus untuk memberitakan kematian itu adalah satu kebodohan juga. Apa gunanya menceritakan tentang kematian, tentang orang-orang yang mati. Tapi dia mau sampaikan, ini yang inti daripada pemberitaannya. Karena ada seseorang yang sanggup mati bagi orang-orang lain. Bagi orang lain. Itu Yesus Kristus. Tidak ada sahabat yang lain yang sanggup mati untuk kawannya. Ya, mengapa Yesus memberikan dirinya untuk mati di kayu salib? Yaitu dengan tujuan untuk penebusan dosa manusia. Ya, kalau Yesus tidak mati di kayu salib, bagaimana mungkin Paulus dapat bertemu dengan Yesus di jalan Damaskus itu? Bagaimana mungkin dia mengalami perubahan? Dan ayat yang ketiga, oleh itu ketika aku mendekati kamu, aku dive dan gemetar. Artinya Paulus itu tidak berani, dia tidak punya apa-apa berita yang dia ingin sampaikan. Untuk berdiri di depan itu, untuk mengajar, untuk preaching itu, dia tidak mampu. Dikatakan aku dive dan gemetar ketakutan. Ayat yang keempat, dan perkabaran serta pengejaranku tidak disampaikan dengan kata-kata hikmat yang meyakinkan. Sebaliknya, kata Paulus, aku menyampaikannya secara menunjukkan kuasa roh. Dengan demikian, imanmu bukanlah berasaskan kebijaksanaan manusia, tetapi berdasarkan kuasa Allah. Nah, kalau kita membaca latar belakang jemaat di Korintus ini, mereka mengagung-agungkan preachers. Mereka mengagung-agungkan penyampai berita Injil. Karena ada di kalangan mereka itu ada yang menyebut dirinya Apolos, Kefas, dan macam-macam lagi. Mereka ini penginjil juga, pemberita Injil juga. Sehingga ketika mereka datang memberitakan Injil, maka adalah perkelompokan ataupun grup-grup tertentu daripada jemaat ini yang berkata, kami daripada pengikut Paulus, kami daripada pengikut Kefas,
Kami daripada pengikut Apolos dan sebagainya, dan rasul-rasul lain. Sehingga terjadi disunity di antara jemaat yang ada di Korintus. Oke. Tapi di sini Paulus menegaskan bahwa supaya jemaat ini tidak mendasarkan iman mereka pada kebijaksanaan manusia, kepada kehebatan ataupun kepada tutur kata hikmat yang daripada manusia, tetapi berasaskan kuasa Allah. Karena bagi Paulus ini Allah telah menyelamatkan manusia, bukan berdasarkan hikmat manusia, tetapi melalui Injil Kristus. Oke. Nah, jadi ini juga boleh mengajar kita supaya kita meletakkan keyakinan kita kepada kekuatan Roh Allah. Iman kita kepada Roh Allah, bukan kepada kebijaksanaan manusia. Di YouTube banyak sekali pengkhotbah hebat. Ya, kita boleh mendedikasikan seluruh hidup mereka untuk mendengar khotbah-khotbah mereka, sangat baik. Ya. Ada yang daripada aliran Inggris, daripada aliran bahasa, dan sebagainya. Mereka sangat hebat, dipakai Tuhan dengan luar biasa. Tetapi persoalannya balik kepada kita. Apakah kita mendasarkan iman kita kepada pribadi-pribadi tertentu? Seperti Paulus menegur jemaat di Korintus ini. Ya. Secara pribadi itu yang penting. Di manakah saya meletakkan dasar iman saya? Apakah hanya kepada khotbah daripada seorang gembala yang hebat, daripada seorang preacher yang hebat? Tapi jika saya mendasarkan iman saya kepada khotbah dia, pengejaran dia, maka intipati ataupun isi iman saya itu tidak akan dapat bertahan dengan lama. Maaf kata, andai kata dia meninggal, khotbah yang kita kenal itu meninggal, kemanalah kita meletakkan dasar iman kita? Kemanalah kita, siapa lagi yang kita akan agung-agungkan? Tetapi ketika kita meletakkan iman kita pada berdasarkan kuasa Allah, maka pengkhotbah yang hebat turun naik pun, maka kita tetap sama. Karena kita dasarkan iman kita pada kuasa Allah. Ya, jadi oleh itu saudara-saudari, mari kita mendasari iman kita pada kuasa Allah, kepada Injil itu, kepada firman Tuhan itu. Ya, puji Tuhan, haleluya. Saya berdoa agar jemaat ini, baik kita yang mendengar hari ini, supaya kita mendasarkan iman kita pada Injil, berita salib, berita tentang Yesus yang telah datang ke dunia, mati, dibangkitkan, dan akan datang untuk menghakimi umat manusia. Inilah inti daripada Injil itu, yang kita harus letakkan sebagai sauh kita, agar kita dapat bertahan. Jika ada gelombang datang pun, sauh inilah yang akan membuat kita tidak terumbang-ambing ataupun terlepas daripada rantai sauh itu. Puji Tuhan, haleluya. Kita tunduk kepala kita doa. Pujian syukur kepada Tuhan Yesus yang telah datang ke dunia ini, memberikan dirinya mati di kayu salib. Dia adalah Immanuel, Tuhan yang beserta kami. Dan kami bersyukur Tuhan, oleh kematian Yesus memberikan kami asas ataupun dasar yang kukuh, yaitu ketika kami mati pun, kami juga mengalami kehidupan kekal bersama-sama dengan Tuhan. Tuhan, kami berjalan di dunia ini penuh dengan cebaran godaan. Oleh itu Tuhan, kami ingin meletakkan dasar iman kami pada Injil, pada berita tentang Yesus. Meletakkan iman kami pada dasar
yang berasaskan kuasa Allah. Tuhan tolong jemaat ini supaya kami tidak seperti uh, pokok yang mudah diombang-ambingkan kian kemarin, tetapi kami mendasarkan hidup kami, mendasarkan iman kami pada Injil itu, pada Yesus itu sendiri. Terima kasih Bapak. Haleluya. Terima kasih. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Haleluya. Shalom semua. Oke, mari kita masuk kepada perkara doa yang pertama, yaitu kita berdoa untuk anak-anak yang akan menduduki SPM yang akan datang. Peperiksaan bukanlah musuh yang mesti digeruni, sebaliknya ia adalah sebuah harapan yang mesti ditempuhi dengan tabah dan semangat. Mengapa mesti takut untuk menghadapinya? Jika bekalan dah cukup, lengkap, rendah dan tempuhlah dengan yakin. Kita tak tahu keupayaan kita jika tidak melakukannya dengan sebaik yang mungkin. Betul tak adik-adik? Kita tahu bahawa bermula minggu ini, ramai anak-anak kita yang akan atau sedang berjuang di Dewan Peperiksaan, khususnya untuk SPM. Nasihat kami, janganlah cemas. Kalau kamu cemas, mak dan ayah lagilah gelabah. Fokus dan lakukan dengan yakin. Berdoalah sebelum ulang kaji, sebelum masuk dewan, selepas masuk dewan. Tuhan pasti menolong Anda. Okay, di dalam firman Tuhan, yaitu Filipi 4 ayat 13, Saudara-saudara, aku tidak menganggap diriku telah dapat mengambilnya, tetapi satu perkara kulakukan, melupakan segala yang di belakang dan cuba mendapatkan segala yang di hadapan. Aku terus berusaha ke arah matlamat, mendapatkan ganjaran, yaitu panggilan Allah ke syurga dalam Kristus Yesus. Okay, poin untuk perkara doa ini yaitu yang pertama, mohon Tuhan menolong apabila mereka pergi ke Dewan Peperiksaan, kedamaian ada di dalam hati mereka. Tuhan menolong mereka untuk melakukan yang terbaik kerana mereka telah mempersiapkan diri dan telah memberikan yang terbaik. Poin yang kedua, mohon Tuhan membimbing tangan guru-guru yang memeriksa kertas jawapan. Mereka menyemak dengan cekap dan memahami apa yang sebenarnya pelajar ingin jelaskan, dan mereka mencatat mereka dengan tulus. Yang terakhir, doakan agar para pelajar dapat mencerna maklumat yang telah diajarkan dan semasa ulang kaji supaya mereka boleh ingat dan menggunakannya dengan baik dalam peperiksaan. Mereka juga akan diberi tumpuan dalam menjawab setiap soalan. Okey, mari kita sama-sama berdoa dan saya akan pimpin kita dalam perkara doa ini. Bapa kami di dalam kerajaan syurga, terima kasih Tuhan, terima kasih di atas kasih karunia-Mu pada petang hari ini Tuhan, kami dapat berkumpul bersama-sama di dalam mesbah doa ini Tuhan. Tuhan, terima kasih juga di atas kelengkapan Zoom ini Tuhan. Dengan Zoom ini Tuhan, kami dapat bersatu dan berdoa di dalam doa Tuhan. Tuhan, pada malam hari ini Tuhan, kami ingin berdoa khusus untuk anak-anak yang akan menduduki peperiksaan yang akan datang Tuhan, yaitu SPM. Tuhan, kami tahu Tuhan,
anak-anak ini telah menghadapi beberapa rintangan seperti tertekan dalam memahami segala keperluan dalam pelajaran mereka, Tuhan. Tetapi Tuhan, kami tahu Tuhan, Engkaulah sumber kekuatan mereka, Tuhan. Engkaulah memberi hikmat untuk mereka, Tuhan, agar mereka terus berusaha dan kuat dalam Engkau, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, agar anak-anak ini diberikan ketenangan dan memohon pertolongan-Mu, Tuhan, semasa menjawab peperiksaan mereka, Tuhan. Tuhan, kami berdoa juga, Tuhan, agar mereka diberi kekuatan dan hikmat pikiran atau buah pikiran, Tuhan, yang kreatif, Tuhan, agar mereka dapat menjawab peperiksaan mereka dengan memberikan yang terbaik, Tuhan. Tuhan, kami tahu Engkau tahu apa yang kami telah lalui, Tuhan. Apa yang anak-anak ini telah lalui, Tuhan. Tuhan, kami juga menyerahkan semua guru-guru yang telah mendidik mereka, Tuhan. Engkau berikanlah hikmat pengetahuan untuk mereka, Tuhan. Engkau juga kuatkan mereka, Tuhan, agar mereka dapat diberikan kekuatan, hikmat untuk membuat semakan kertas-kertas peperiksaan ini dengan sebaik mungkin, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, agar guru-guru ini, Tuhan, dapat menilai dan memahami segala jawapan atau keperluan yang para pelajar ini, anak-anak-Mu ini, Tuhan, telah lakukan semasa peperiksaan, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, agar para pelajar ini, Tuhan, atau anak-anak-Mu ini, Tuhan, diberi pemikiran yang cerdik untuk memahami apa yang mereka akan lalui semasa peperiksaan, Tuhan. Tuhan, Engkau pimpin mereka, Tuhan, agar mereka dapat melakukan yang terbaik, Tuhan. Tuhan, kami tahu, Tuhan, Engkau tidak akan, kami tahu segala rintangan ini boleh kami tempuhi, Tuhan, dengan hikmat yang telah Engkau berikan kepada kami, Tuhan, pada anak-anak ini, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. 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 Shalom semua. Selamat bertemu kembali di dalam mezbah doa kita pada malam ini. Dan kita bersyukur kepada Tuhan karena memberikan kita kesempatan untuk datang berdoa bersama-sama. Dan saya teringat satu hamba Tuhan berkata, doa itu adalah prayer is a privilege. Berdoa itu adalah satu keistimewaan. So, mari kita datang kepada Tuhan bersama-sama mendoakan bahan doa pada malam ini. Oke, untuk poin yang kedua, bahan doa kedua, manfaatkan musim cuti sekolah dengan baik. Membangun ikatan yang kuat, bonding, dengan anak-anak dan mempertahankannya apabila mereka membesar, memerlukan pengorbanan. Tidaklah cukup hanya memberitahu anak-anak kita bahwa kita menyayangi mereka, kita perlu mewujudkan cinta setiap hari agar mereka merasakan kasih sayang daripada ibu bapa. Ya, sangat setuju dengan poinnya. Oke, dan seterusnya, pasti sebagai ibu bapa tentunya menginginkan anak-anak yang berdikari, mampu berdiri sendiri dan menghadapi cabaran di dunia seiring ia membesar menjadi dewasa, apalagi di era modern masa ini. Oke, next slide.
Oke, mari kita lihat Efesus 6 ayat 1 hingga 4. Ayat 1 berkata, anak-anak turutlah perintah ibu bapamu dalam Tuhan, karena ini adalah wajar. Kedua, hormatilah ibu bapamu, yaitu perintah pertama yang disertai dengan janji. Ketika supaya kamu mendapat kebaikan dan umurmu panjang di bumi ini. Nomor 4, kamu Bapa janganlah sakitkan hati anak-anak, tetapi peliharalah mereka dalam didikan dan nasihat Tuhan. Next slide. Oke, pokok doa kita pada malam ini ialah pertama, bersyukur kepada Tuhan atas guru-guru yang telah berusaha bersungguh-sungguh dalam mempersiapkan para anak-anak mencapai aspirasi dan tujuan hidup mereka selama tahun akademik. Kita doakan agar dalam musim cuti sekolah, Tuhan akan memberi ibu bapa bimbingan tentang cara menjaga merawat anak-anak mereka. Biarlah musim cuti ini anak-anak dan ibu bapa mempunyai bonding, bonding time yang indah dan saling menghormati satu dengan lain. Kedua ialah doakan agar selama musim cuti ini Tuhan memberikan membimbing kepada ibu bapa untuk dapat menunjukkan kasih, sukacita, kedamaian, kebaikan, kelemah lembutan, dan kebaikannya ke atas anak-anak. Doakan agar ibu bapa dapat mengawal diri dalam menghadapi karena anak-anak. Yang ketiga, mari doakan karena ramai yang akan mencari perkara yang perlu dilakukan, yang mungkin bertentangan dengan kehendak Tuhan. Doakan agar rancangan iblis terhadap anak-anak dihancurkan dalam nama Yesus. Doakan agar anak-anak mengalami Tuhan melalui pelayanan dan persekutuan bersama orang percaya yang melayani mereka. Oke, mari kita sama-sama berdoa bahan ini dan nanti saya aminkan. Oke. Haleluya Tuhan, haleluya. Haleluya Tuhan. Holy Spirit, lead this prayer. Thank you Lord Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Bapa di surga, terima kasih Roh Kudus, karena Engkau sentiasa melihat dan memperhatikan kami setiap saat ya Tuhan. Dan Tuhan kami bersyukur Tuhan atas kesempatan pada malam ini kami dapat datang bersama-sama bersekutu di dalam mezbah doa secara online ini Tuhan, membawakan bahan-bahan doa kami pada minggu ini ya Tuhan. Dan kami doakan untuk musim cuti sekolah ini Tuhan, kami serahkan musim cuti sekolah ini ke dalam tangan-Mu Tuhan, dan Tuhan Engkau memberkati percutian sekolah ini terhadap anak-anak dan ibu bapak ya Tuhan. Kami istiharkan ya Tuhan kasih-Mu yang meliputi, yang memenuhi setiap hati ibu bapa dan anak-anak Tuhan, supaya dapat memanfaatkan cuti sekolah ini dengan sangat baik ya Tuhan, dengan berkualiti ya Tuhan. Kami doakan Tuhan supaya cuti sekolah ini dapat merapatkan lagi Tuhan hubungan ibu bapa dan anak-anak semakin erat ya Tuhan, dan semakin saling mengenali dan menyayangi di antara satu sama lain Tuhan. Dan biarlah Tuhan cuti sekolah ini Tuhan, Kau berikan kreativiti kepada ibu bapa ya Tuhan untuk membimbing ataupun mengajar anak-anak mereka Tuhan pada setiap hari ya Tuhan, menurut kehendak-Mu Tuhan, supaya mereka dapat menggunakan waktu yang ada ya Tuhan pada musim cuti sekolah ini dengan satu persekutuan ya Tuhan, satu investment masa yang sangat berkualiti ya Tuhan, terutamanya kami berdoa Tuhan supaya kami ya Tuhan melaporkan masa kami ya Tuhan untuk mencari wajah-Mu Tuhan, mencari hadirat-Mu di dalam kehidupan keluarga setiap jemaat BM Central City ya Tuhan. Kami doakan Tuhan supaya
Ibu bapa dapat membawa anak-anak mereka ya Tuhan lebih mengenali Engkau ya Tuhan, dan menggunakan waktu yang ada ini Tuhan untuk lebih membaca firman-Mu Tuhan, membawa anak-anak mereka datang kepadamu Tuhan, seperti di dalam firman-Mu Tuhan ya Ulangan 11 ya Tuhan ya 19. Kami ajarkan hukum-hukum-Mu kepada anak-anak kami Tuhan, walaupun di mana kami berada Tuhan, di setiap waktu ya Tuhan, kami akan mengajarkan hukum-hukum-Mu Tuhan, Taurat-Mu kepada anak-anak kami supaya masa depan anak-anak kami Tuhan, iman mereka akan bertambah kuat di dalam Engkau Tuhan, dan kami juga sebagai ibu bapa Tuhan akan menjadi teladan yang baik kepada anak-anak kami ya Tuhan Yesus. Tuhan, kami berdoa ya Tuhan, berikan hati ya Tuhan, berikan kesabaran buat Roh Kudus-Mu Tuhan yang akan membimbing setiap ibu bapa ya Tuhan untuk melayani karena anak-anak ya Tuhan. Berikan kesabaran ya Tuhan, berikan buah Roh Kudus-Mu ya Tuhan, penuh kasih, sukacita dan damai sejahtera ya Tuhan. Berikan kesabaran ya Tuhan, dan berikan kami kemurahan hati, kebaikan ya Tuhan, penguasaan diri dan kelemah lembutan ya Tuhan di dalam mendidik dan membimbing anak-anak kami ya Tuhan. Tuhan, kami berdoa juga Tuhan, supaya anak-anak kami juga Tuhan mempunyai hati yang hati yang lembut ya Tuhan, hati yang tanah yang subur ya, seperti tanah yang subur ya Tuhan, dapat menerima didikan, dapat menerima nasihat ataupun apa juga bimbingan ataupun ajaran yang ibu bapa mereka berikan ya Tuhan, supaya mereka menjadi anak-anak yang takut akan Engkau Tuhan, anak-anak yang menghormati ibu bapa mereka Tuhan, mengasihi ibu bapa mereka Tuhan. Nah, Tuhan, kami berdoa supaya firman-Mu Tuhan yang akan menjadi pelita di dalam hati anak-anak kami ya Tuhan Yesus, menjadi akar ya Tuhan, akar yang baik ya Tuhan di dalam kehidupan, di dalam hati dan rohani anak-anak kami ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami juga berdoa ya Tuhan supaya kami dapat menjadi contoh yang baik ya Tuhan, dan Tuhan anak-anak kami akan hidup di dalam takut akan Engkau ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami juga bersyukur ya Tuhan atas guru-guru yang sudah mendidik anak-anak kami Tuhan, yang sudah bersungguh-sungguh memberikan yang terbaik selama anak-anak kami di bangku sekolah ya Tuhan, terutamanya yang sudah habis darjah 6 ataupun tingkatan 5 ya Tuhan. Kami bersyukur kepada guru-guru yang telah mengajar mereka selama ini Tuhan, mendidik mereka dengan sungguh baik. Engkau berkati semua guru-guru yang telah mendidik anak-anak kami Tuhan, di dalam keluarga mereka Tuhan, di dalam kehidupan mereka secara pribadi Tuhan. Engkau memberkati mereka Tuhan. Engkau juga memberikan memenuhi setiap keperluan mereka Tuhan, dan untuk mereka yang belum mengenali Engkau Tuhan, kami doa Tuhan supaya Engkau memberikan mereka peluang ya Tuhan untuk mengenal Engkau ya Tuhan, jamah hati mereka Tuhan untuk haus dan lapar akan mencari kebenaran tentang Engkau ya Tuhan Yesus. Nah, Tuhan, kami berkati keluarga mereka Tuhan, berkati pekerjaan mereka, berikan mereka kesehatan yang baik ya Bapa, dan berkati juga generasi-generasi mereka ya Tuhan, karena mereka sudah memberikan yang terbaik untuk generasi-generasi atau anak-anak murid mereka ya Tuhan. Terima kasih Bapa, kami serahkan musim cuti sekolah ini ke dalam tangan-Mu sekali lagi Tuhan. Berikan creativity, berikan Ibu Bapa satu wisdom ya Tuhan, hikmat Tuhan untuk mempergunakan waktu yang ada ini bersama anak-anak mereka dengan begitu baik dan sangat bermakna ya Tuhan Yesus. Dan kami Tuhan serahkan juga ya Tuhan, biar mereka mencari kehendak-Mu Tuhan dan bukannya mengikut kehendak kedagingan manusia ya Bapa. Dan kami doakan Tuhan, rancangan-rancangan iblis terhadap anak kami dihancurkan dan dijauhkan daripada anak-anak kami Tuhan. Dan kami doakan agar anak-anak kami melalui kami Tuhan, melalui
pelayanan ataupun melalui pemerhatian mereka terhadap kami sebagai ibu bapa mereka Tuhan, mereka dapat mengenal Engkau sebagai Tuhan Juru Selamat mereka ya Bapa. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami doakan semua bahan doa ini. Amin. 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 Shalom semua. Kita pergi kepada perkara doa yang ketiga, iaitu memulai babak baru dalam kehidupan. Post-graduation blues adalah keadaan kemurungan apabila mahasiswa telah tamat kuliah dan kemudian memasuki fasa hidup yang baru. Mereka sudah pun menanggalkan status mahasiswa dan akan memulai babak baru kehidupan yang memiliki banyak perubahan dan adaptasinya. Mereka akan merasa bahawa apa yang diketahuinya selama 3 hingga 5 tahun kuliah telah hilang, sehingga perkara ini membuat mereka merasa tertekan dan kesukaran dan mencari motivasi. Biasanya post-graduation blues ditandai dengan perasaan sedih, kesunyian hingga hilangnya motivasi mencari kerja. Seterusnya, ada 4 penyebab fresh graduate merasa post-graduation blues. Yang pertama ialah perubahan rutiniti secara mendadak. Proses transisi menjadi. Kedua, pertemanan yang semakin berkurangan, merindukan masa-masa di kolej. Yang ketiga ialah persaingan alam pekerjaan yang semakin hebat. Keempat ialah merasakan kebingungan, timbulnya ketidakpastian. Kita doakan agar para pemuda-pemudi di BM Central City akan dapat mengadaptasi dan tidak akan memasuki fasa PGB, iaitu short form dia, ini secara berterusan. Seterusnya, kita renungkan ayat firman Tuhan daripada Yesaya 43 ayat 18 dan 19. Ayat 18, jangan ingat-ingatkan hal-hal yang dahulu, jangan perhatikan hal-hal yang silam. Ayat 19, lihat aku hendak membuat sesuatu yang baru. Sekarang hal itu sedang muncul. Tidakkah kamu mengetahuinya? Ya, aku hendak membuat jalan di tanah tandus dan sungai-sungai di gurun. Seterusnya, pokok perkara doa kita pada malam ini adalah ada 4. Pokok yang pertama adalah berdoalah agar apabila Tuhan mengirim lulusan baru ini ke tempat yang baru, mereka akan terus bersandar pada Yesus untuk mendukung mereka dan akan menjadi terang dan garam bagi rakan sekerja mereka. Yang kedua, berdoalah agar tahun yang akan mereka lalui akan menjadi tahun di mana mereka mulai bab baru. Roh Kudus akan menolong mereka di tempat kerja dan dapat menjangkau banyak individu kembali kepada pangkuan tangan Tuhan yang kuasa. Ketiga, berdoalah untuk ketabahan mereka. Mereka melalui masa-masa sukar dan payah agar mereka tidak akan membiarkan keadaan yang mengecewakan menjadi lebih baik daripada mereka. Keempat, berdoalah agar setiap permohonan pekerjaan yang telah dikirimkan akan ada jawapannya. Apapun jawapannya, mereka akan mempersiapkan diri secara mental dan fizikal. Kita bawa perkara doa ini, yang 4 poin ini bersama-sama. Saya akan pimpin kita dalam doa. Mari kita berdoa. Kila kata la bashiki la bashanda la shukula shakata la bashiki la bashanda la shukula bashiki. Thank you Lord Jesus. Terima kasih Yesus. Terima kasih Roh Kudus. Kami percaya ya Tuhan, karena kasih anugerah-Mu Tuhan pada malam ini ya Tuhan, kami dapat berkumpul sekali lagi Tuhan untuk bersekutu di dalam doa Tuhan dan untuk membawa perkara-perkara doa ini ke mezbah-Mu ya Tuhan. Kami percaya Tuhan, kesempatan yang ada ini Tuhan adalah sangat bermakna bagi kami Tuhan.
Setiap kali kami berdoa ya Tuhan, kuasa-Mu dinyatakan, kuasa-Mu diagungkan Tuhan. Engkaulah Allah kami, Kaulah Tuhan kami, penolong kami, gembala yang baik yang sentiasa bersama kami di dalam suka dan duka kami ya Tuhan. Engkaulah Alfa dan Omega ya Tuhan, yang awal dan yang akhir, yang Kau telah ciptakan semuanya pada mulanya sehingga akhirnya Tuhan. Nah, kami percaya Tuhan, Engkau yang akan memberi yang terbaik Tuhan bagi anak-anak kami ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan Yesus untuk mahasiswa ya Tuhan yang telah pun lulus Tuhan, yang telah pun tamat pengajian mereka ya Tuhan. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, siapapun mereka Tuhan, dimanapun mereka berada Tuhan, dimanapun institusi-institusi yang mereka telah belajar ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan persiapan pribadi mereka ya Tuhan, agar mereka Tuhan akan menjadi berkat-Mu Tuhan, menjadi garam-Mu Tuhan, diterang-Mu Tuhan, di mana-mana saja mereka ditempatkan Tuhan. Kami menyerahkan mahasiswa kami ya Tuhan, yang telah lulus Tuhan, yang mencari pekerjaan Tuhan ke dalam tangan-Mu Yesus. Kami percaya Tuhan, kerana kesetiaan mereka Tuhan, Engkau akan menyediakan yang terbaik bagi mereka Tuhan. Berikanlah mereka Tuhan tempat yang tepat Tuhan, orang yang tepat Tuhan, majikan yang tepat Tuhan, tempat pekerjaan yang tepat untuk mereka Tuhan, untuk mereka mengalami pengalaman-pengalaman Tuhan. Walaupun mereka akan bersemuka kepada orang-orang yang belum mengenal-Mu Tuhan, majikan-majikan yang belum mengenal-Mu ya Tuhan. Bagi apapun Tuhan, Engkau mengetahui segalanya Tuhan. Biar Engkau menyediakan semuanya bagi mereka Tuhan, dan berikanlah mereka Tuhan iman untuk melangkah Tuhan di dalam alam kuliah mereka kepada alam pekerjaan Tuhan. Biar Engkau yang memilih bagi mereka Tuhan. Biar Engkau yang akan memberi mereka Tuhan satu jawapan yang tepat untuk mereka Tuhan, melalui doa-doa mereka Tuhan, melalui keinginan-keinginan mereka seiring dengan rencana-rencana-Mu Tuhan. Sebab dalam Remaja 29 ayat 11 Tuhan, Engkau merencanakan rancangan-rancangan yang terbaik Tuhan, karena bukan untuk rancangan kecelakaan, tapi memberi kepada mereka hari yang penuh harapan ya Tuhan, dan penuh damai sejahtera ya Tuhan. Kami serahkan semua mereka ke dalam tangan-Mu Tuhan. Biar kuasa Roh Kudus-Mu Tuhan yang memimpin mereka Tuhan. Apabila mereka mendapat tawaran Tuhan, biar mereka berdoa Tuhan. Biar mereka bersandar kepada pengertian dan khidmat daripada-Mu dan kebijaksanaan daripada-Mu ya Tuhan. Di dalam pekerjaan yang akan mereka kerjakan ya Tuhan, supaya Roh Kudus-Mu yang akan memimpin mereka Tuhan, daripada melakukan kesilapan Tuhan, daripada melakukan menghindarkan mereka daripada melakukan kesilapan Tuhan, salah pilih Tuhan, dan apapun Tuhan, Engkau Allah Tuhan, Roh Kudus-Mu yang akan memimpin mereka. Biar mereka peka kepada pimpinan Roh Kudus-Mu dan mendengar suara-Mu Tuhan dalam pekerjaan mereka, supaya mereka akan mencapai kecemerlangan demi kecemerlangan Tuhan di dalam pekerjaan mereka ya Tuhan. Apapun kesilapan Tuhan, mereka akan dapat membaikinya dengan cepat Tuhan, dan dengan hikmat daripada Engkau Tuhan. Kami serahkan mereka ke dalam tangan-Mu Yesus. Saya percaya Roh Kudus-Mu yang akan menolong mereka Tuhan. Engkau berkati tempat-tempat pekerjaan yang telah Kau sediakan untuk mereka Tuhan. Biar mereka Tuhan akan dapat menjangkau orang yang menjangkau jiwa-jiwa ya Tuhan belum mengenal Engkau, daripada kelakuan mereka Tuhan, daripada kesaksian mereka, daripada percakapan mereka ya Tuhan, dan penampilan mereka Tuhan, mereka akan memuliakan nama-Mu Tuhan. Bagi orang yang belum mengenal-Mu akan melihat Tuhan terang-Mu yang bercahaya yang ada bersama mereka ya Tuhan, agar mereka Tuhan akan bersaksi Tuhan akan keajaiban-Mu yang bekerja dalam hidup mereka Tuhan. Bagi yang belum mengenal-Mu Tuhan, mereka akan melihat Tuhan, dan mereka akan haus untuk mengetahui rahsia-rahsia Tuhan, apa yang telah mereka capai Tuhan. Anak-anak-Mu yang telah mengenal-Mu capai Tuhan, supaya mereka juga mahu mengalami mukjizat dan mengalami kasih-Mu Tuhan di dalam hidup mereka ya Tuhan. Terima kasih Yesus. Kami juga berdoa ya Tuhan, supaya Engkau Allah yang akan memberi mereka Tuhan
kekuatan Tuhan, sebab Engkaulah sumber kekuatan bagi kami Tuhan untuk selama-lamanya Tuhan. Engkau adalah sumber kekuatan bagi anak-anak kami Tuhan, di mana saja mereka ditempatkan dan pekerjaan, di masa suka mereka Tuhan, apapun pekerjaan yang mereka lalui, mereka masa payah Tuhan dan keadaan mengecewakan mereka ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan, Engkau yang akan memberi penghiburan bagi mereka, Engkau yang akan memberi mereka kedamaian Tuhan, kesejahteraan Tuhan, supaya mereka dapat melalui setiap detik-detik kehidupan mereka ya Tuhan, dalam pekerjaan mereka dengan pimpinan Roh Kudus-Mu beserta mereka ya Tuhan. Kami percaya Tuhan, karena adanya kepimpinan Roh Kudus Tuhan, kami tidak akan tersandung Tuhan, tapi kami dengan firman-Mu Tuhan yang pelita di kaki kami ya Tuhan, yang akan sentiasa membantu kami Tuhan untuk mengingatkan kasih-Mu, untuk mengingatkan hikmat kebijaksanaan yang daripada Engkau ya Tuhan, yang tertera di dalam firman-Mu Tuhan, yang telah difirmankan Tuhan, yang akan mereka menjadi tempat bagi mereka Tuhan untuk terus berpaut Tuhan, untuk terus percaya kepadamu ya Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan bagi anak-anak mahasiswa-mahasiswa yang telah lepas Tuhan, yang memohon pekerjaan Tuhan, yang menantikan jawapan Tuhan, menantikan jawapan untuk pekerjaan yang mereka pohon Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan, agar Engkau akan memberi jawapan bagi mereka Tuhan. Engkau yang akan membuka jalan bagi mereka Tuhan. Engkau yang akan membuka pintu berkat-Mu ke atas mereka ya Tuhan. Seiring dengan kos-kos yang telah mereka pelajari Tuhan, kos-kos yang telah mereka pelajari ya Tuhan, mereka akan mendapat pekerjaan yang mereka telah pelajari ya Tuhan, yang telah Kau sediakan untuk mereka ya Tuhan. Terima kasih Yesus. Kami serahkan semua mahasiswa kami Tuhan ke dalam tangan-Mu ya Tuhan, agar kuasa Roh Kudus-Mu terus memimpin mereka, memberi mereka hikmat kebijaksanaan Tuhan, dalam pergaulan mereka di tempat kerja juga Tuhan, di dalam mereka memilih kawan juga Tuhan. Biarlah mereka akan bukan menjadi batu sandungan Tuhan, tapi mereka akan menjadi berkat Tuhan. Mereka akan menjadi saksi-Mu ya Tuhan. Mereka tidak akan tersalah langkah Tuhan, dan mereka tidak akan salah memilih Tuhan. Kami percaya Tuhan, kuasa Roh-Mu Tuhan yang akan menyertai mereka. Kami bungkusi setiap pribadi mereka di mana saja mereka berada, baik mereka sudah berada di kampung Tuhan, di kampung halaman mereka Tuhan, yang masih di college Tuhan, di mana-mana pun mereka berada pada saat ini Tuhan. Kami bungkuskan mereka dengan doa kami Tuhan. Kami bungkuskan mereka dengan firman-Mu Tuhan. Kami bungkuskan mereka Tuhan dengan kata-kata hikmat Tuhan daripada firman-Mu Tuhan. Agar darah-Mu yang kudus Tuhan terus membungkusi mereka Tuhan. Jauhilah mereka daripada tipu muslihat iblis Tuhan. Tetapi biarkanlah mereka Tuhan menyerahkan segala perbuatan mereka kepada Engkau Tuhan. Dan rencana-Mu yang terlaksana Tuhan di dalam mereka ya Tuhan. Saya percaya Tuhan, di dalam segenap hati mereka ya Tuhan yang telah melayani Engkau ya Tuhan, pasti mereka yang telah setia di dalam Engkau Tuhan, Engkau akan menyediakan yang terbaik bagi mereka Tuhan, yang tepat Tuhan, dan yang betul-betul ada daripada Engkau Tuhan. Terima kasih Yesus, kami serahkan semuanya ke dalam tangan-Mu Tuhan, sebab Engkaulah Allah dan Engkaulah Tuhan bagi kami Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Tuhan Yesus. Terpujilah nama-Mu Tuhan, karena segala kemuliaan Tuhan kami angkatkan bagi-Mu. Engkaulah Raja di atas segala Raja, Engkaulah Alfa dan Omega, yang awal dan yang akhir Tuhan. Terima kasih Tuhan, segala permohonan kami ini Tuhan kami serahkan di dalam nama Kristus Juru Selamat kami. Amin. Shalom Pastor, shalom jemaat yang dikasihi Tuhan. Kita masih lagi dalam sikap dan sifat berdoa. Mari kita sama-sama lihat perkara ataupun bahan doa kita yang keempat, yang diberi tema ataupun tajuk mengenal hati Tuhan. Okay. Kita cenderung untuk menjadi pelanggan agama, terlalu bergantung pada khutbah pada hari Ahad, belajar Alkitab, persekutuan doa, dan kelompok-kelompok rumah, meskipun tidak mempunyai pengetahuan yang dalam tentang Tuhan. Kita harus mulai menetapkan filosofi hidup yang benar, yaitu hidup untuk menemukan Tuhan yang benar, mengenalnya dengan baik, dan melakukan kehendak-Nya. Jadi kehidupan selama 50 ke 70 atau lebih tahun
adalah perjalanan untuk melakukan perkara itu semata-mata sampai seseorang menemukan kekasih abadi yang sejati, yaitu Tuhan sendiri. Perkara-perkara lain, khususnya yang menyangkut keperluan jasmani, bukanlah sesuatu yang penting. Dalam kurungan, walau itu perlu, kerana tidak memiliki pengaruh kekalan. Seterusnya, untuk mengetahui dan memahami Dia, kita mesti membajak firman Tuhan. Haleluya. Dan berhubung dengan rancangannya yang menyeluruh. Amin. Dari fikiran yang mengenal Tuhan dengan benar, maka seseorang dapat memiliki hubungan yang harmoni dengan Tuhan. Hal ini akan tercermin dalam seluruh perilakunya. Seterusnya, mari kita lihat firman Tuhan yang telah disediakan yang dipetik daripada Yeremia bab 9 ayat 23 sehingga 24 dalam versi Borneo. Dia berkata, Tuhan berfirman, janganlah orang bijak bermegah kerana kebijaksanaannya. Janganlah orang kuat bermegah kerana kekuatannya. Janganlah orang kaya bermegah kerana kekayaannya. Tetapi sesiapa yang hendak bermegah, biarlah dia bermegah kerana hal ini, bahwa dia memahami dan mengenal aku, bahwa akulah Tuhan, yang menunjukkan kasih abadi, keadilan, dan perbenaran di bumi. Sesungguhnya hal-hal itulah yang kusukai. Demikianlah firman Tuhan. Amin. Mari kita lihat bahan doa kita pada petang ini. Okey, bahan doa kita yang pertama dengan mengatakan, doakan agar Roh Kudus membimbing kita yang sudah jatuh dari pengenalan akan Tuhan, agar fikiran dan hati kita diterangi dan menemukan Tuhan dan belajar untuk lebih dekat dengan Tuhan. Yang kedua, mohon Tuhan buka fikiran kita untuk memahami kebesaran dan kekuasaan Tuhan dalam menciptakan segalanya di sekitar kita. Mohon Tuhan tunjukkanlah kepada kita bagaimana aku dapat berkomunikasi dengan Tuhan melalui doa dan membaca kitab suci. Yang ketiga, mohon Tuhan memberikan pengertian yang dalam dan membuat kita dapat mengenalnya lebih dekat lagi. Jangan biarkan kita terjebak dalam keraguan atau jalan yang salah, tetapi tunjukkanlah jalan yang benar untuk menemukan Dia. Haleluya. Terima kasih kepada pastor yang telah menyediakan bahan doa ini. So, bagi kita yang turut serta dalam mezbah doa kita pada petang ini, kita sama-sama berdoa walaupun tidak dengan suara kedengaran melalui Zoom, tapi Tuhan melihat dan mendengar suara hati kita. So, sama-sama kita berdoa kerana ini adalah refleksi kehidupan kepribadian. So, mari kita sama-sama berdoa. Saya akan pimpin dalam doa. Haleluya. Bapa kami yang di syurga, mengucap syukur kerana kami sungguh percaya firman-Mu hidup dan aktif. Apabila firman-Mu hidup dan aktif, maka hati yang kami kenal itu adalah hidup, yaitu Engkau Bapa. Ajari kami Bapa untuk mengenali Engkau lebih dalam melalui firman-Mu. Engkau telah memberikan kami waktu 24 jam 7 hari. Dan Engkau telah berikan kami akal fikiran, kebijaksanaan untuk mengatur waktu kami Bapa, agar kami ada waktu untuk merenung firman-Mu. Dalam kesibukan kami Bapa, kami tidak akan lalai dan tidak sambil lewa untuk mengenali Engkau Bapa. Kami ucap syukur kerana Engkau telah memberikan banyak medium untuk kami akses kepada firman-Mu. Kami ucap syukur untuk YouTube kerana kami dapat mendengar khotbah-khotbah yang hidup, yang menguatkan iman kami, mempertajamkan lagi pendengaran kami. Kami juga bersyukur kepada audio Bible yang telah Engkau berikan hikmat kepada Sang Pencipta atau yang telah menciptakan Alkitab audio ini Bapa, supaya sewaktu kami tidak akses tapi kami dapat mendengar firman-Mu. Kami juga berdoa untuk physical Alkitab ataupun aplikasi secara online yang telah disediakan untuk kami, supaya kami dapat akses melalui telefon bimbit ataupun tablet ataupun komputer. Tuhan, Engkau telah buka banyak jalan
Tuhan, ajari kami untuk tidak lalai ataupun beri alasan untuk tidak membaca firman-Mu. Kami berdoa ya Tuhan, beri kami kekuatan. Berikan kami kekuatan untuk melakukan apa yang Engkau ingin kami lakukan. Engkau mencipta kami dengan satu rancangan yang sangat indah, yaitu menggenapi firman-Mu di muka bumi. Tetapi untuk itu Tuhan, kami harus diperlengkapi, kami harus kuat. Kami mohon Bapa, Engkau tunjukkan kami, berikan kami jalan dalam kehidupan kami Bapa, supaya kami dapat tahu apakah isi hati Engkau untuk kami Bapa. Kami sangat bersyukur kerana ciptaan kami adalah begitu indah. Setiap kami Bapa, Engkau cipta dengan rancangan yang luar biasa. Dan di mana satu tujuan itu menggenapi firman-Mu. Talenta yang telah Engkau beri kepada kami adalah untuk menguasai Tuhan di muka bumi ini, membawa dekat kepada jiwa-jiwa kepada Engkau Bapa. Kami juga berdoa Engkau Tuhan akan itu berbicara dengan kami Bapa, akan memiliki satu komunikasi yang indah. Walaupun kami dalam kenderaan ataupun di mana kami berada, sewaktu kami berdiam ataupun di pejabat, biarlah bibir kami akan sentiasa berdoa. Hati kami akan sentiasa memuji menyembah Engkau Bapa. Walaupun mungkin kami segan dengan surrounding kami, Tuhan, kami berdoa supaya kami akan diberikan kekuatan untuk melakukan keberanian ini Tuhan, supaya kami tahu Sang Pencipta yang kami sembah adalah yang lebih baik, yang telah menguasai segala apa yang di muka bumi Bapa. Kami juga berdoa Tuhan, firman-Mu hidup, maka kami sembuh. Tubuh ini akan mendengar suara-Mu, dia akan sembuh. Tubuh ini sembuh, fikiran semakin waras, tindakan semakin bijaksana, kata-kata semakin tajam, semakin berhikmat, semakin berpengetahuan, semakin berpengertian Bapa. Karena firman Engkau sungguh indah yang mengajar kami untuk mengenali Engkau dan mengajar kami sentiasa berhati-hati suatu kami bersemuka dengan muka bumi ini Bapa. Kami ucap syukur ya Tuhan, kerana kami percaya Tuhan saat kami mengenali hati Engkau, kami tahu kami memiliki capability yang sangat besar. Capacity kami sangat besar. Kami mampu melakukan lebih kepada limitasi. Apa yang kami lalui pada saat ini Bapa, kerana kami melihat kepada kekurangan kami, tapi Tuhan Engkau berikan kami mata rohani Bapa untuk melihat bahwa kemampuan yang telah Engkau beri pada kami adalah luar biasa daripada apa yang kami lihat pada saat ini. Tuhan, kami berdoa supaya Roh Kudus-Mu akan sentiasa memimpin kami, supaya kami dikuatkan ya Tuhan. Saat kami jatuh, Tuhan, mungkin kami tidak bersama dengan sahabat seiman ya Tuhan, mungkin kerana jarak ataupun kesibukan, Tuhan, alihkan fokus kami Bapa kepada firman-Mu. Kerana kami percaya Tuhan, firman itu tidak jauh daripada kami, kerana Kau telah menciptakan teknologi untuk kami, Tuhan, merenung firman-Mu siang dan malam dan di mana saja Bapa. Dan sewaktu Tuhan, kami percaya Tuhan, kami adalah terang dan garam Engkau Bapa. Saat orang melihat kami, Tuhan, mereka melihat Engkau. Rahsia untuk mereka, Tuhan, segala pergumulan mereka lalui pada saat ini Tuhan, akan terjawab saat Engkau memakai kami Tuhan, sebagai alat Engkau ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, berikan kami hati seperti hati-Mu. Berikan kami mata seperti mata-Mu Bapa, supaya Tuhan, kami akan melihat betapanya indahnya Engkau dalam hidup kami. Kami mungkin melihat banyak kesusahan, kami lalui banyak kesusahan, tapi ajari kami Bapa untuk melihat the bright side. Karena dalam bright side itu Bapa, kami percaya kemenangan itu terjadi. Ajari kami Bapa untuk meletakkan tangan, menggunakan tangan kami, meletakkan tangan kami di setiap tubuh ini Bapa, untuk kami manifest dan prophesy bahwa kami adalah anak ciptaan Engkau yang hebat. Tidak ada ruang untuk kegelapan Bapa untuk menguasai hidup ini, kerana hati ini ya Tuhan dan tubuh ini adalah milik Engkau Bapa. Kami sehat, kami kuat, kami sangat berfungsi dalam pelayanan Engkau Bapa, dan kami dapat melakukan pekerjaan yang telah Engkau sedia untuk kami. Di mana saja kami ditempatkan Bapa, Tuhan, kami dapat mengatasinya Tuhan, kerana kebijaksanaan, hikmat, pengetahuan, pengertian hanya datang daripada Engkau Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Kami sangat bersyukur, sangat bersukacita. Tuhan, kami mendeklarasikan sungai sukacita-Mu mengalir setiap kami Bapa. Jika pada saat ini mereka melalui ataupun kami melalui pergumulan kehidupan, Tuhan, Engkau adalah sumber sukacita kami Bapa. Kami akan tetap menari, kami akan tetap mengangkat tangan,
karena itu sebagai tanda bahwa kami menang dalam kami mengharungi cabaran hidup Bapa. Terima kasih ya Tuhan, karena Engkaulah Tuhan yang akan sentiasa menguatkan kami. Sentuh hati kami Bapa, pakai kami, supaya kami ya Tuhan sentiasa memuliakan Engkau. Terima kasih Bapa, Engkau mendengar doa kami. Tuhan ajar kami untuk sentiasa berdoa, karena nadi itu Tuhan sentiasa bergetar, sentiasa berdenyut. Maka Tuhan, doa itu akan tidak pernah putus. Dia akan menjadi satu tabiat untuk kami, bukan hanya berdoa, malah membaca firman untuk menjadi satu tabiat untuk kami, Bapak. Dan juga bagi kami mungkin yang sudah align dengan mendengar khotbah-khotbah di YouTube, Bapak, kami berdoa supaya dipertajamkan pendengaran, dapat membezakan ya Tuhan yang sesuai untuk kehendak ataupun keperluan pribadi Bapak. Terima kasih ya Tuhan, Engkau sungguh baik. Kami serahkan setiap bahan-bahan doa yang telah kami doakan seperti dari Bapa. Kami siarkan di atas satu nama yang telah memberikan kami kemenangan, yang telah melakukan banyak penembusan, memberi pengharapan, menyembuhkan, memberi kekuatan, yaitu nama Yesus Kristus. Baik, kita semua yang percaya katakan, amin. Haleluya, haleluya. Haleluya, puji Tuhan, kita dapat berdoa bersama-sama. Terima kasih untuk ketekunan Anda, dan terima kasih atas kesetiaan Anda sampai hari ini. Kita akan terus berdoa untuk anak-anak kita yang sedang exam, yang sedang cuti, yang sedang mencari pekerjaan, dan yang akan masuk bab-bab yang baru dalam kehidupan mereka. Terlebih juga kita berdoa untuk kita yang masih sedang bekerja. Kiranya Tuhan terus memakai kita untuk menjadi berkat dan memakai kita untuk menjadi lebih efektif lagi dalam pekerjaan kita. Sehingga nama Tuhan dimuliakan melalui kita dan dalam kita Tuhan bekerja. Haleluya, haleluya. Oke, kita akan selesai. Saya akan doakan untuk doa penutup. Mari kita tunduk kepala, kita doa. Kami beri syukur, beri pujian kepada Tuhan pada malam ini kami dapat berkumpul bersama-sama. Tuhan, segala permohonan telah kami naikkan di bait-Mu. Kiranya Tuhan Engkau mendengar dan akan memberkati sesuai dengan masa-Mu. Kami bersuka cita Tuhan, karena Engkau Tuhan yang mempunyai telinga. Engkau juga Tuhan yang akan turun tangan atas perkara-perkara doa kami dan akan memberkati kami. Tuhan, ketika kami beredar di tempat masing-masing, dalam istirahat kami, Tuhan pelihara kami, jaga kami. Dalam kami tidur juga Tuhan, berkat-Mu mengalir atas kami. Tubuh kami yang letih, pikiran kami yang telah bekerja keras sepanjang hari, Tuhan beri istirahat. Sehingga kami dapat bangun besok pagi dengan kesegaran tubuh, dengan pikiran yang segar Tuhan. Haleluya, terima kasih. Kami khususkan malam ini mendoakan orang yang sakit. Dimanapun mereka Tuhan berada, bagi yang akan menjalani rawatan-rawatan yang telah ditetapkan bagi mereka, Tuhan menuntun dokter yang akan merawat, menuntun segala rawatan yang akan mereka jalani. Tuhan sembuhkan mereka. Kami perintahkan sakit penyakit, kelemahan tubuh yang ada, kami singkirkan daripada tubuh mereka. Jika engkau sakit pada hari ini, letakkan tangan di tempat yang sakit, kiranya Tuhan akan melawat tempat yang sakit. Dia sendiri yang akan bertindak. Bilur-bilurnya Tuhan yang akan diletakkan, yang akan mengalir dalam tubuh Anda. Kami istiakan kesembuhan terjadi di dalam nama Yesus. Jika ada kami yang tertekan, Tuhan berikan kami ketenangan, bebaskan pikiran kami, berikan Roh Kudus Tuhan yang akan melayani setiap pribadi kami. Tuhan, terima kasih. Jika kami ingin membuat keputusan yang besar dalam hidup ini, Tuhan Engkau tuntun kami, supaya kami juga dapat menjatuhkan keputusan dengan baik, dengan adil dan tulus dan ikhlas Tuhan. Haleluya, Tuhan berkati yang melayani, baik para hamba-hamba Tuhan yang melayani di pedalaman, di kota-kota, di bandar-bandar besar, baik yang melayani secara tidak kelihatan. Tuhan mengurapi, memakai mereka. Kiranya melalui mereka Tuhan, ramai jiwa-jiwa yang akan dituai untuk Kristus.
Haleluya, haleluya. Kami berdoa menyerahkan ibu bapak kami Tuhan yang sedang dalam usia senja mereka. Tuhan lawat mereka. Bila damai sejahtera ada di dalam hati mereka. Kedamaian daripada ilahi akan tinggal tetap dalam hidup mereka. Sehingga juga mereka mengalami damai dan sukacita-Mu. Haleluya, yang bekerja Tuhan berkati mereka. Yang bersekolah Tuhan lawat, Tuhan menyertai. Tuhan lindungi setiap jemaat yang ada di BM Central City ini. Baik yang jauh dan dekat. Yang harus berpisah bersama dengan suami dan istri mereka. Oleh karena tugas-tugas tertentu. Engkau juga melindungi dan memberkati mereka. Tuhan, terima kasih ketika mereka berjalan di atas di udara, di atas air, ketika mereka berjalan di atas jalan raya, Tuhan juga mendului mereka yang akan memberkati perjalanan mereka. Keluar masuk mereka dari rumah, mereka diberkati dengan luar biasa. Haleluya. Jemaat yang saya kasihi, mari kita pulang, kita mulai berkat. Kiranya kasih daripada Bapa kita, kiranya damai sejahtera daripada Roh Kudus, dan penyertaan daripada Tuhan Yesus yang adalah Immanuel akan bersama-sama dengan kita sampai Maranatha. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Tuhan memberkati kita semua. Haleluya. Haleluya.